ратидал, гьакъула я гӀибади абун, рещтӀараб аяталъулъ, рохели гӀемераб буго, дидеги щвей гьабидал. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Дур гӀелмугӀан гӀемераб, гӀадад рикӀкӀине лъалареб, лъе Аллагь салат-салам хирияб ХӀабибасда, гьесул агьлиялда, азважал аваладазда, ансарал, мугьажирал, тӀолго асхӀабзабазда. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Аллагь, дуде гьаризе гьунарго гьечӀониги, гьарараб дие кьунила, дуй ками кколарелъул, дун мунагьал гӀемерлъун, гӀайибалде кканиги, гӀафвуялъул дур ралъдал гӀурхъиги лъаларелъул. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. ЖамагӀатги жаниб букӀаго, жамагӀатги цеве букӀаго, гьазул рахъалдасан цинги росдал бетӀералъги гьарана жиндир цо тӀаде вахъун, цо сахлъиялъул лъикӀлъила, гьасул рахъалдасанги, цинги цеве дирго рахъалдасанги гьеле баркала загьир гьабизе бокьун буго. ТӀоцебе гӀагу-жалиги, хадуб цинги хучбали, цинги нужер букӀараб кинабниги гӀолохъабазеха, гьанир ругелги, гьанир гьечӀелги, цинги Аллагьасда бихьанаха кинабниги жо. Цинги Аллагьас аскӀоб кинабниги жо къабулаб ккун лъикӀаб батайиха. Цинги нагагь Аллагьасдаги цӀунаги, хӀакъикъаталда нужеца гьабулеб хӀалтӀи, цинги рискованный хӀалтӀи буго, цинги тӀаде ганчӀал рачӀизе рес бугеб, хъущтӀун изе рес бугеб, цинги нух ккедалха бугеб, нухлуй гьабулеб жоялъе, дица гьанже гьаниб бицун къимат кьун бажаруларо, цинги гьелъул цо гьитӀинабго къимат абила, цинги нижер аскӀов бугеб МестӀерухъ росулъ вукӀана бергьарав гӀалимчи ГӀараби МухӀаммадил абун, цинги гьаб машиналъул нухал гӀатӀид гьарулел заманаялда, цинги машинаби рахьараб заманаялда, цинги гъосул рахъалдасан цинги хитӀабги бачӀун, цинги баянги бачӀун, мажгит гъос жанибе цӀала абун абураб рагӀи буго гьаниб, кӀудиял чагӀиги руго гьелъие низаллъун ругел, цинги мажгит къварид гьабе, нух гӀатӀид гьабиланха. Гьелеха, нилъее тӀокӀаб тӀаде гьелъие кьезе къимат кинаб букӀинеб, нухалъе гьабулеб жоялъулха. Цинги Аллагьас цинги гӀадада баракат кьеги, жо, иншаллагь рахман, хьул буго, гьалда нилъер связь цинги цоцазда бугеб бухьен къокъ хутӀиларила абун, цинги хадуб-хадубги связал букӀинила абун, цинги тӀаде рухӀиги рачӀинила абун, гьоболлъи, гьудуллъи, вацлъи гьебги цӀунилила абун, цинги гьоболлъи, гьоболлъи, вацлъи гьеб Аллагьасда аскӀобги беццараб жо бугелъун, цинги Аллагьас кӀодо гьареги нуж, баркалла, Аллагь разилъи. Цинги гьанже хадуб къаланани зикру бачун буго нилъеца, иншаллагьу рахӀман. Цинги зикру жанибги гӀахьаллъани бухьинаха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, шукру Аллагьасе буго. Гьаб нилъер росдал сабабалъе, гьеб нухалъе гьел гӀадамазул гьабураб щибалъухъ БетӀергьанас цо къуваталдалъун, Аллагьасул квербакъиялдалъун щвана нилъее гьезул кумек. Гьел гӀолохъабиги ратана, иман бугеб, яхӀ бугеб жо, Аллагьги нилъгӀан разилъаги гьездаса. Рочуниле чӀечӀо, роцӀцӀуниле чӀечӀо, гороцӀцӀериле чӀечӀо, гӀазубаниле чӀечӀо, хӀалтӀана гьел гӀолохъабира. Щибго гьезде абизе рагӀичӀо, гьабураб хӀалтӀиги цӀакъ берцинаб, цӀакъ мухӀканаб. Нахъаса чанго чи вачӀана, гьеле районалъул вачӀана, цогидал рачӀана, гьеб нухде рагӀи абулев чи ватичӀо дие. Районалъеги щвана гьезул кумек. Цинги цоги нилъер росдаги щвана. Аза-азар бахинзабиги Аллагьас алжаналъубе гьабураб нухлъун батаги гьезиеги нилъеги киназего. Цинги шукру, алхӀамдулиллагь, рецц БетӀергьанасе буго. Гьеб бакӀалде нилъ Аллагьасул кумекалдалъун. МухӀаммад, гьаб бакӀалда абичӀого рес гьечӀо, тӀоцебе гьаб нухалъе нилъер росдал къватӀив вахъарав чи вуго гьав Дибир МухӀаммад, МухӀаммад, Камилов МухӀаммад. Гьес гьудулав чи гьаб нухалъе кинабго жо гьабун, гьав Хучбар, цеве вукӀарав Хучбар росухъеги ун, гьадав чияс цинги кьун буго гьалъе щиб жо, гьеб дудаги лъалеб батила. Гьабуна, азарго баркалла буго, Хучбаровасеги буго, гьесда хадубги ана гӀолохъаби, чангал ана. Гьеле гьев цинги Хайруддин периодалда хъван букӀана гӀарза. Хучбаровасухъе гьелъие бачӀараб жавабги гьаб адаб буго, цинги МухӀаммадил щвана кӀудияб кумек, цогидазулги щвана, ну, гьанже щваралщинал щибха нилъеца абилеб, кинабго рецц БетӀергьанасе буго, БетӀергьанас нилъ гьедина гьеб бакӀалде шукру Аллагьасе, алхӀамдулиллагь. Сахлъи, сахлъи. Щвана гьесиги, гьесулги щвана кумек, щвана, гьединан щвана. БитӀараб буго, тӀоцеве ана инзеги. Цинги хадув Хайрудин ана, Малидин ана, дун ана, Муртуз гӀемер векеранхъдана. Гьанже ахирада, цинги Жалилихъе ана, цинги, ну, БетӀергьанасда рихьана, короче, МухӀаммад, гьеле основной жо, шукру Аллагьасе. Сахлъи, сахлъи, МухӀаммад, сахлъи. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Нилъеда киназдаго лъала, гьал ахирал саназда пачалихъалъ кӀудияб кӀвар кьолеб буго нухал гьариялъул, гьел къачӀаялъе. Диеги бокьун буго ГӀахьвахъ районалъул Ингердахъ росулъе букӀараб 5 километралъул манзилалда букӀараб нух къачӀаялъухъ гӀахьаллъи гьабураб «Досстройтех» фирмаялъул киналго хӀалтӀухъабазе баркала загьир гьабизе, администрациялъулги жамагӀаталъулги рахъалъан. Гьез кӀудияб хӀалтӀи гьабуна нижер росулъа нух бахъиялъе, рукӀана захӀма-захӀматал бакӀал, кьураби кьвагьулелги, гьединго кьураби реккизарулелги бакӀал. Гьехцинги лъикӀаб хӀалтӀи гьабуна гьез. Бищунго рохаралъун абизе бегьила, махь къотӀичӀого, гӀадамасе зарал-зиян ккечӀого, лъагӀалалъги кӀиго моцӀалъги гьез гьабуна нижее лъикӀаб хӀалтӀи. ГьабсагӀат хӀалтӀи лъугӀун хадуса балагьараб мехалъ, кибалда цебе нух букӀарабни лъазе кӀолареб хӀал гьабуна гьез нижее. Гьелдалъун нижерго росулъ гьениб цадахъ рукӀарал экскаваторщикал, камазистал, гьениса къватӀие бахъун рачӀарал гьалбадериеги ракӀ-ракӀалъго загьир гьабизе кьун буго баркала. Аллагь разилъаги гьездаса, гьезул хъизан-лъималаздаса. Нахъа-нахъаги гьарулел нухазул бакӀалдаги махь къотӀичӀого, зарал-зиян ккечӀого, жодорго хъизан-лъималазде тӀадруссинзе тавфикъ кьеги, къуват кьеги, сахлъи кьеги нужее, кири гӀемер гьабеги. Ассаламу гӀалайкум, МухӀаммад. Баркула жакъасеб рузман къо. Аллагьас киназулго нилъер рузманги къабулаб батаги, гьабураб лъикӀаб гӀамалги къабулаб батаги. Нилъеда киназдаго лъалаха, гьал нилъер росулъе рахъулел нухал цере кинал рукӀарал, гьанже кидал ругелали. АлхӀамдулиллагь, гьал нилъер росдал жамагӀаталъул жигаралдалъун, росдал жигарчагӀазул таваккаллъиялдалъун нилъерихъе щвана гьединаб баракат. Жакъа ахирисеб хӀалтӀул къо бугелъул, гьал нилъер нухда хӀалтӀулел рукӀарал гӀолохъабазул гьединлъидал бокьун буго дирго рахъалдаса, цинги росдал коллективалъул рахъалдаса, гьединго жамагӀаталъул рахъалдаса гьезие кӀудияб баркала загьир гьабизе. Аллагьас гьезие кьеги халатаб гӀумру, рохел, ниж росу жамагӀат гьездаса рохун ругел гӀадин, Аллагьас гьаб дуниялалдаги доб дуниялалдаги талихӀги кьун гьелги рохизареги. Нилъер умумузул аби буго, гьалмагъзаби, нух бечелъила абун. ХӀакъикъаталдаги нух роцӀцӀарабги гӀатӀидабги бугони, нилъер магӀишат цебе тӀун уна. Дица лъабго нухалъгӀаги баркалаги кьун хъванги букӀана, гьадаб нух бахъула ругел нилъер бетӀералда гьав Къучбаргун, гьев азарго баркала буго, досеги киналниги хӀалтӀухъабазеги, гьадаб гӀатӀидги гьабун, гьададин роцӀцӀун нух бахъараб. Нилъеда тӀадаб буго, гьалмагъзаби, нух цӀунизе, нух къварид гьабизе бегьуларо. Нух къварид гьабуразе дила абула буго, тӀадабияб рокъобги дила доба гӀакъуба-гӀазаб букӀунин абун. Аби буго, гьалмагъзаби, щибаб жо гӀемерлъани гӀадат бугила учузлъулеб. ГӀажаиблъи адаб кинабила гӀемерлъидал хиралъулеб. Дол чагӀазул адаб гьабун, азарабго баркала цоги нухалъги буго, росдалги, дирго рахъалъаги гьадал гьалмагъзабазе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. ХӀурматиял ХӀариколосизул жамагӀат. РакӀ-ракӀалъго гьадинал гӀолохъаби гӀезарурал нужер жамагӀаталъе буго тӀоцебесеб иргаялда баркала. КӀиабилеб иргаялда гьал нижее нухал гьарурал, гьаб нух гьабизе ккорбакъи гьабурал, гьаб нух гьабизе бищун лъикӀ къеркьара ГӀабдужалили ва гьал нухал гьаризе гъоркье лъугьун нухал гьарун лъугӀизегӀан, лъагӀелги кӀиго моцӀалдаги жаниб гьаб 5 километралъул нух, МестӀерухъ — Ингердахъ бахъун рагӀалде бахъинзабурав Хучбарие ва гьезда цадахъ ругел киналго хӀалтӀула ругел гӀолохъабазе аза-азарабго баркала буго. Аллагьги разилъаги гьездаса, гьаб Ингердахъ росдал жамагӀат гӀадин. Аллагьас гьезие гьабулелъул киса-кибего икъбал кьеги. Рохун тайги, лъимал рукъадаса рохун тайги, лъималазул бухӀи бихьугеги Аллагьас гьезда. Я Рабби БетӀергьан Аллагь, гьезие Аллагьас гьал нижее гьарурал нухалгӀан гӀатӀидаб сират-низамалъуб батизабулевлъун гьабеги, гьадинал гӀатӀилъудаса инзе хъван матаги сираталъул кьотӀаса гьел гъаримал. Аллагьас хаду-хадухьунги гьел нухал цоги-цоги бакӀалда гьарулелъулги икъбалги кьеги, гьел нухал гьарулел чагӀазе Аллагьас рагьарабго алжан букӀунила аби бугелъун, иншаллагь. Гьал нухал руго Ахвахъ районалъул Ингердахъ росулъин ругел нухал. Шахра. Цере нижер рукӀарал нухал рихьун рукӀарани, дица чанги чи гьоболлъухъ вачинчӀо гьанив Ингердахъ росулъе, щайгурони, гьале гьал нухал сабаблъун. Гьале гьанже балагьица. Евростиль. Кколарищ? Цоялдаса цоял лъикӀал нухал. Гьадаб лъубе унеб нух бикьулеб бакӀ ккола. Гьеб буго МестӀерухъе, нижер мадугьалзаби МестӀерухъе лъубе унеб нух. Гьале, гьалде абула ТӀагьирил къулгӀайла абун. Гьаб. Гьанже дица бихьизабила нужеда бищун подъёмилан вахъанлъи, бищун квеша подъём букӀараб бакӀ. Гьаб буго гьадабги Зухил ПатӀиматил кулила абула бакӀаде. Бищун. Гьале. Гьале нижер росу, Ахвахъ районалъул Ингердахъ росу. Цо гьекъарав шофёр гьанив вачӀараб мехалъ, гьагъаб подъёмалдаса тӀаде унаго абун буго, нижер росу канлъиги бихьун, зудил цӀабиги рихьун. Там Ингердахъ, дальше Алахилан мугъас. ГьедигӀанги кутака пали гьаб бакӀалда букӀана кутака подъём. Гьале, бакъ тӀаде вахунаго абун буго гьев чияс. Гьале, гьаб подъёмги лъугӀизабуна. Гьале мадугьалихъ буго, ТӀукида росу бищун Ахвахъ районалда лъикӀаб тӀабигӀат бугеб бакӀ. Гьале гьаб бакӀ букӀана, гьаб лъугӀизабун буго подъём. Гьаб бакъа тӀаде къанагӀат гуро машина бахунаро. Гьале гьединаб жо буго. Гьаб нухал гьарурал Хунзахъ районалъул ХӀариколоса 2 кӀиго чи вуго, цоясде Хучбар буго, цоясде БетӀергьан, дида цӀарги лъаларо. Гьел чагӀазе азар-азарго баркала кьезе бокьун буго. Гьале, яха. Гьаб пешеход буго, асфальталъе хӀадураб буго гьанже. Цо бечедав чи росулъе щиб абун гьес асфальтги тӀелин жан. Буго пешеход. Гьале, багӀа кӀадаб букӀине буго, как балеб рукъ, Лаченил цӀарги бугеб. БакӀадаги бугоно кутакалда подъём. Гьале росо нижер. Къомилъ агараб Ингердахъ росо. Кутакаб квешаб сериги букӀана, кутакаб подъёмги букӀана. Гьале гьадинал нухал гьарун нуха, щиб гьабилеб. Азар-азарал баркала азе кьезе бокьун буго, живго Хучбарги вихьизе бокьун буго дида цо кӀиго рагӀи ос абизе, а так, нухал лъугӀилиде осулгун дир букӀана гара-чӀвари. Гьанже щиб гьабилеб, гьалдалъун лъоле росуги тана, нижги унел руго эхере гьаб лъикӀаб нухалдаса.